naimbag nga orasyo amin papagayam. Sumangsangbay kada kayo ti may sa programa pakanggan kadagiti nagduduma sunsunata nga mapan ko isagot kada kayo. Kablawan kayo iti naimbag nga orasyo amin nangruna kada kayo nga dumdumngeg iti daytoy nga programa nga napolwan iti linabag ti napalabas. Iti pala ang YouTube channel toy numutoy biyang Brian Altea. Ket no kabarbaro kayo pay iti daytoy nga YouTube channel, mabalin kayo nga ag-like, ag-subscribe, kan mabalin nyo mat nga i-share daytoy YouTube channel. Daytoy nga ti pagayam yo papagayam nga umay mangliwliwa kada kayo ita nga oras. Brian Agustin sapay kumata kaduandak iti sumagmamano a minutos ngayon tayo pa nagkakadwa iti tangatang. Ket sakbay man nga itultuloy tayo daytoy programa tayo kayat kuman sagutan kayo iti maysa a kanta daytoy kanta nga napolwan agim babakna. Music. Adda amok baro daytoy batikero sugador baero itader na kasla abogado agsa o agsidaaw ka mangin mula ti ititira na sa Ingles kapakaywan no Kastila awan maawatak taislalog sa sarita baknang sa daytoy kunkuna kaslaan ista ragar arwan nabengbeng singsing na kakwentas bumisnising moreng anak ipilka dapat pangaslaan ng kalalwan nabukrusan pagain anaynan di may lemeng kinapobrenan takot-takotlat kansunsilyonan yan na kay apagdaksan na ipatang matutikukuanan timbangdag nga akong kumustan awanan bain ngaging babakuna. Kasla ang bugado no agsa o agsidaaw ka mangnig mula tititira na sa Ingles kapakaywan no Kastila awan maawatak taislang sa sarita baklang sa daytoy kunkuna kasla artista ragar arwan nabengbeng singsing na kakwentas bumisnisik moreng anda ipilka dapat pangaslaan na kalalwan nagkusan magan anay na di may lemeng kinakubrenan takot-takotlat kansunsilyonan yan na pa'y apagdaksan na ipatang matutikukuanan timbangdag nga kung kumustan awanan bain
Dayjay ti kanta nga napan ko insagot kada kayo kas pangliliwak kada kayo papagayam. Iti daytoy nga panangrugi daytoy programa tayo linabag ti napalabas. Awan pa iti maibasa tayo pakasaritaan tata. Yaputa karugrugi pa lang apo daytoy nga programa. Sapay kumata inton sumarsarono adanton ti ibasa tayo nga pakasaritaan iti biag. Ketno kayat yu nga makipaset iti daytoy nga programa, mabalin kayo nga ag-text iti cellphone number 0912 3767-337 again 0915-066-4287. So dagita iti mabalin nyo nga pagteksan, mabalin kayo mat nga ag-comment dito'y YouTube channel tayo ken dawatek man iti panang follow yo iti Facebook page tayo. Biro kanyo laeng ti profile account Brian Agustin. Jay green apo iti background na. Ket agyaman aklaunay ta nairuki tayon daytoy nga programa. Kablaawan tayo man dagiti kakadwa tayo nga PWD dito'y syudad iti Baguio, dita Maharlika, dita Kayang, dita Pelos Lloyd Building, dito'y Good Care, dita Lopez Building, La Brea Building, kasama ten apo dita La Azotea Building. Kaya kablaawan tayo mat dagiti kakadwa tayo nga PWD dito'y La Trinidad, dito'y Hillside, KM4, dita Arcadian Building, dito'y BDO, kaya dito'y KM6 Epiphany Building apo. Samutan dito'y KM5 Balili, dito'y Gay Massage Center nga isu ti ayan iti trabaho tayo tatangag dama. Kaya kadagiti apo kayat na iti agpamasahe mabalin kay matapo nga pagturong dito'y massage clinic dito'y Balili KM5 La Trinidad Benguet. Sango iti BSU Co-op Building. Nakalukat na iti apo iti oras ti alas 8 ti agsaba. Naging gana ti alas 7 iti rabii. Makita yu dito iti Gay Massage Center. Mabalin kayo mat nga ag-text kung agtawag iti 0912 37 67337. Nakalukat na ita iti Monday to Sunday. Ala papagayam no takayo ket nasakit ti bagbagyo, mabalin kay latta nga agturong iti Gay Massage Center amasarakan dito'y Balili kilometer 5 La Trinidad Benguet. Sango iti BSU Co-op Building. Adda dito'y dagiti kakadwa tayong nalaing agmasahi kan ag therapy. Ket kas kun nagtatay nuda kayo ket kabarbaro iti daytoy nga programa, mabalin kayo nga ag-like, ag-share ken ag-subscribe iti YouTube channel tayo Brian Altea. Ken mabalin kayo mat nga ag-follow iti Facebook page tayo nga Brian Agustin. Ket sakbay nga ituloy tayo
kahit kumanan nga sagutan ta kayo iti maysa a kanta, kahit sapay ko maapo ta magustuhan nyo dagitoy kanta nga inak isagot kada kayo. Alawan papagayam dayta iti may sama na kanta nga napan ko in sagot kada kayo kas pangliliwak kada kayo amin nga dumdumngag iti daytoy programa linabag ti napalabas. Kas na ibagak tatay into no next mapalintayon nga akibasa kada iti pakasaritaan nyo iti biag nga mapan nyo ipatulod papagayam. Kat mabalin kayo nga text iti cellphone number 0912-3767-337 ken 0915-066-4287. No dadagiti kayat yung damagan uno kayat yung i-greet ay kat ag-text kay lata iti daytoy nga programa kat ibasa tayo papagayam. Kablawan tayo man gayam dagiti kakadwa tayo tita dagupan
dita Tarlac, Bulacan, Cagayan, Apayao, La Union. Kada sabay kumata magustuhan nyo daytoy programa nga Intayo Indrogi. Alawan papagayam kaduan ta kami nga rod. Naging gana nga malpas daytoy nga programa tayo. Linabag ti napalabas. Daytoy pala ang ti makadkadwayo, mangliwliwa kada kayo. Brian Agustin. Kaya kablaawan kayo amin papagayam itinaragsak ngayon kay panagdangdang nga ito'y nga programa. Alawan kata kabayatan tintay panagtultuloy may sapay kanta di mapan ko isagot kada kayo papagayam.
alawon papagayam, tayta pa iti may sa kanta nga napan ko insagot kada kayo. Ket sakbay nga agpakada tayo, gaputa karugrugi pailaeng met na ito nga programa tayo. Agyaman aktaunay iti anusyo ngayon may nakikadwa kanyak iti sumagmamano a minuto. Into no maminsan papagayam at atidugdo ti oras nga manggagandak iti tangatang. Ket agyaman aklaunay ulitek no kaparbaro kayo pay iti daytoy nga YouTube channel. Please like, share and subscribe to YouTube channel Brian Altea. Ala papagayam agpakada akon daytoy iti nanumo pagayam yo amang kapkabalaw kada kayo iti naimbag nga orasyo amin. Brian Agustin ibatik iti ayat ken kapya kada kayo amin adayta nga ayat dayta akapya ket agtaod iti apo tayo ana marswa. Bye-bye and advance Merry Christmas kada kayo amin papagayam. Ketawanan tirag sapu nubas bilang mabukaw ka awanen di makaanta parang ipateng mo kanya biag tuy biag ko ay ayatin ka maawan kaas pinag inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw ang panagbiag ko tasika pagkapunan lawag alay sang sangayan
kawanen